Suphenya manje udliwa inhliziyo okwama ingqondwe ukufa wavuma amaphela solobona umendo suphenya Igama lami nguLondeka wakamfeka eMatholamnyama. Namhlanje usuku lwami ngilethelwa umembeso, ngilethelwa ubusani wakaNgcobo. Ubusani siyazana nje from kudala, umuntu engikhule naye, besihlala endaweni eyodwa sonke, but into yethu iqale nje ngo-2011. So saqala ke saxoxa. Ngesikhathi eyiqala eyibeka indaba, I couldn't believe ukuthi sesiya kuleso sigaba ku-relationship yethu. Waqala nje washo i-date ekude, ngabona ukuthi hawu kanti why eshe into ekude, kanti there's a lot of preparations to be done ukuze kufike lolu suku. Ngijabule kakhulu ukuthi nje angenzele iqiniso, njengoba wathi uyangithanda, usahamba emazweni akhe.